Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain, bála asó né? Te añár noya YouTube channel or mazé alhamdulillah báiyain de support gorér, modot gorér, help gorér, oinno maincór hañsé share gorér. Acá gorí yá zeén gorór ador muhábbot aró hámica goríba buli añí acá gorí. Foila cúrur mazé, añár YouTube channel ziín bondó gorí diyé, ín 90 dinolla bondó gorí diyé. Ín honó fura zindigilla bondó goijjé de no, óde óde kúli fariyum. Ére, beci óile beci añár hodún bul faiyé, bul faile Folostinor mamala ziín asé, ehón Iranor mamala ziín asé, híinoré zodi ore añára zodi honókkan sisoré zodi highlight gorí rengóile, tulí rengóile, ziyán duniyaiye saibólla arzú goré sisínoré, hétunor mazé ítarattú matá hóraf ói zagói, tension ói zagói. Israelottún zendilla añárar koumor public maincé kessú goillé ar usur matá hóraf ói zagói. Endilla ar same to same. Te ar usuye goittó saádde hókumot, koumor uore. Te ehón zodi ore koume zodi ore añára tuáñrare no sai hoilé mottor, maincóre ki goré, zulum goré, ferecani goré, ARSA supporter buli hoiyóre, dóriyóre mairdór goittó sa, endilla mikká harbar. Yá yó same to same, endilla ar yá. Ehón añára zodi ore Iranor babute ziín video ókkol banai, híinor mazé zodi ore iín zodi no tulí rengóile, sáda endilla video tulí rengóile, onora saiyóre moza no faiba. Te seppe añára héçe tulíle ar kessú video photo iínoré use gorí. Use goillé, Israelor matá hóraf. YouTube company r area. Te matá hóraf ói seppe mani ítara ki goré? Haçi féle, borbad di féle. Te YouTube channel borbad ói giyé buli ore, mani ar uggwá honó no gorim de no, ódde goijjí. Te Allah dile ódde cúndor gorí soler, beggúne dua goríba. Te ehón aiyí añára asól topic or mazé. Ki topic en hoódde tákile, Iranor zibá noya supreme leader boinné aiccé. Híbaye beci cúndor gorí uggwá mani boyan goijjé, ejlas goijjé, dhoóñr uggwá meeting goijjé. Íbar mazé hoiyé de, supreme leader zibá noya boinné híbaye hoiyé de. Iranor agor furan zibá supreme leader accíl híbar fuari. Íbaye hoiyé de Amerikar zedún niki gáñthi ókkol asé, military camp ókkol asé, military base ókkol asé, iínoré urai di félo, mariyóre. Order di félo, dekkó re. Gúmai zargói. Tui ekkán. Amerika mani fura zibon bór monot táibo de Amerikattú. En ettór ham kán goillám, ettór bul kán goillám. Sára zindigi bór Amerikar dulonor baccattú de monot táibo. Supreme leader ekká maillám, e hotagán hobo de. Yián hoi hoi ere afsus goribo de. Te order di félaiye. Yar baade ziyán doriyattú ekkán rasta bon goijjé, onora beggúne zano. Rasta yiánore completely bon gori di félaibolla order di. Yar baade ziín niki, Arab country r mazé asé, UAE, Oman, yiántu Qatar, Saudi Arab, Kuwait, baade aró zotodilla iín asé, iínoré hoiyé de, tuáñra cúndor gorí ore, ar Arab country ttún giyaré nelai do, Amerikar fousore duñrai do, nelai do. Zodi no dódde tákile, ítara zodi zaga dódde tákile, héntu plane uçiyóre zodi añárar decór mazé maredde tákile, añárar decór gura gura masum bacca hótom goredde tákile, añára yó tuáñrare mariyum. Yar baade hoddin age onora hoddé fúnor, eddin óiye cáyed, eddin ettú beci bank or mazé attack goijjé de. Híyanor bodolar mazé bank zedún asé, Arab country r mazé, bank beggúnor mazé attack goríbolla hókum di félaiye. Amerikar bank or mazé, UAE r bank, UAE r mazé ziín bank asé, yar baade ziín Europe Amerikar bank asé, iín Amerikar bank zetodilla asé, iín Israel cóor yián. Te iínore zodi añára zodi báfat tákile, ziín gorér noya supreme leader e, iín bálai gorér de. Amerikare haijjó bálai gorér de, mor kiyal mazé. Te ehón aiyí añára main topic or mazé, añárar koumor hodún manúic, añárar koumor, añárar Rohingyar nosolottú hodún manúic Amerikar gulam bone, Amerikar kutta bone, Amerikar cúñçi bone, Amerikar policy re sole, Europe Amerikar fice fice duñre. Te héndilla maincór bútore añí sobse foila cúrur mazé nam dóri Wakaruddin accíl, mori giyói. Yar baade ehón ítar bái Rezauddin asé, Tonking asé, Nesoldin asé, baade Suemong asé, Doctor, giya Mastor, Yunus, no, sorry, Doctor Yunus, no, ítar nam ki nam de? Nurul Salam, Nurul Salam, Nurul Salam asé. Dóro aró bout manúic ókkol asé, zendine zaiyóre mani Europe Amerikar gulam bonibolla sa, Europe Amerikar fisali dóre, Europe Amerikar maincór. Te Europe Amerikar fice fice duñre. Ítarar policy loi, ítarar buddí loi, ítarar idea loi, ítarar zetodilla asé loi, ítarar mile. Te hísab gorí ehón endilla manúic endine zodi Rohingya koumore hók loi dito sar enguli, hók loi dibolla hoiyóre duñre enguli, yián biccác gora no za. Yián honódin luwa no za. Kiyólla enguli, honódin Europe Amerikaye Rohingya koumore hók loi di no faribo, loiyó no dibo. Ar honódin Europe Amerikar kutta ókkol endine ziín UN Security Council buli hoór, yar baade zetodilla asé, dóro, ki Rohingya koume ki hoó de, R2P hoó de ne, force area, allied force. R2P mage, yar baade UN Security Council ottún, mani security diya foribo, endilla mage. Te sisi ki dibo ne? No dibo. Kiyá hoilé, uggwá Amerikar maincóre mari félaiye de, Ekkán kemor mazé, ekkán gáñthir mazé, fura gáñthir manúic beggún dái UAE ttún, buijjó né? Yar baade Katarottún, Kuwaitottún, Bahrainottún, zaga iyónottún, uggúa duwá, uggúa duwá, endilla maijjé diya, hoile cúru ta. Yar baade beggún kem háli gorí diyóre boarding goillé, hotelot giyói, hotelot mara cúru de, yar héntu daiyóre rastat giyói. Te ehón héntu daiyóre pilingot uçí uçí dárgoi, zengori fare engori engori. Te endilla hodún foranor lalos ola hodún manúic. Yar baade dóro, example, doriyar mazé dhoóñr dhoóñr navy ókkol bodda bodda aircraft carrier hoddé ín, endilla high class or duniyar top level or ín loi zaiyóre dhake dhake giyé de, fira di uldha daiyóre, 70 mail dure giyé. Dhake nai. Te endilla hodún koum héndilla, Rohingya koumore security dibo né? Rohingya koumolla security diyóre, Rohingya koumore hók loi di faribo né? Bormar Mog bagir muúntu zaiyóre, gulir gular muúntu zaiyóre, tíyaiyóre hók loi dibo hoiyóre tíyabo né? Yián honodin óit no fare. Te ziíne añárar koume mage, ítararó búl. Amerikattún modot mage de. Amerikattún añárar UN Security Council or force diya foribó, ar thupi diya foribó, en hoó de. Ziíne añárar koumor maincé hoó, am public e, iín ó ítarar búl. Yar baade ítarar kuñir ókkol ziín asé Amerikar kutta ókkol, des dilla hén nam de Rezauddin Thunki, Naisoldin, baade giya ar uggúa ítarar nam ki nam de, Itiriya Shuimong, dóro ar uggúa Nur Islam, iín beggún ítarar kutta ya, aró beci beci kutta ókkol asé, endilla cóño kutta, dhoóñr kutta beggún asé. Te iín beggúne zodi miliyóre zodi ore UN Security Council ottu zodi ore, mani ar thupi magiyóre zodi ore faren goriyo, ar thupi héçe zan dito abo né, more ekkán gori hoó. Yián óit no fare. Te ziín Amerikar manúic ókkol asé, iíne honodin Rohingya koumolla zan dito no fare. Ze insán gune mootore dóra. Añí uggúa Twitter or mazé uggúa video dekí de. Amerika ye edde Israel e bombari gorer. Uggúa journalist e engori ore video gorer. Fisottu edún manúic Iranor. Nare takbir maredde. Nare takbir, Allahu Akbar engori. Edún maincór sangor mazé ite engori video goredde, fisottún dure mikká, dhake mikká eriya. Beci dure no. Mui ziba ejelas óiye, ejelas ibar fisottún dhoóñr dhoóñr bum gorer. Bum bum furer, añí dórer. Maincé ekkini ek kodomot de dhaibolla no sa, uggúa manúic, camera ma beggún uri zargói, ete camera lare no. Uggúa manúic dhaiyóre ficcá giyé de héndilla dahá no za. Tui hoódde journalist be, tuáñra koum iínore hoñçaito sódde niki? Koum iínore ficcá dafaito sódde niki? Honodin óit no fare. Íba baár decór journalist, baár decór uggúa mani hóbor battiri hoóde héndilla manúicor uggúa manúic. Dhoóñr uggúa media eriya, mediar manúic eriya. Tuáñra ítarare hoñçaito sódde niki? Só. Ettóttor bum maredde uggúa manúic dái aní. Israelor mazé, mobailor mazé siren zodi matile, siren alarm zodi matile, mobailor mazé notification aile, ehón ehón dáiyor undur gañt golo gofan gore, surungor bútore golo go Israelor mazé. Amerikar force ekkán gori uggúa durottu uggúa missile dekile, ekkán drone dekile, durottu aiyédde dekile kemp iyan háli gori di dagoi. Héndilla hodún manúic loi, dó dade hodún manúic loi, dade hodún maincé hoódde tuáñra surrender ói zagói. Yián honodin óit fare né? Dóro Amerikar koum, iín doura koum, fadura koum, dhorpuk koum. Koum híbaye ar ekkán decóre hókumot goittó saár en hoilé ziíne no dhora de hodún koum asé. Yián honodin óit fare né? En hoiyóre sual goijjé. Duniyar beci mediar mazé yiánore dahaiye, yiánore highlight goijjé. Tui yaiyo, añára Rohingya koumor mesal diyóre añí tuáñrare iín buzai diya. Rohingya koumolla UN security force magile ek lombor doura óilam de añára. Mogore dekile dár gidde. Añárar koumor 70 percent, 80 percent manúic Mogore dekile dagoi. Ar 30 percent no da, no dora. Ziín bagor dile motora, ziíne hátiyar dóriyóre boi táikke. Intezar gorí táikke, acá loi boi táikke. Añára din dec loiyum en hoiyóre. Ar hodúne, Arkan decót zaiyum, añára monor acá furaiyum en hoiyóre gan gar, dái bade. Ar hodúne, gani bagar, dáiyore oinno oinno decót zaigói bade, monor acá furaiyum en hoiyóre. Ar hodúne ki gorer? Hátiyar uggúa loiyóre, acá gorí boi táikke, Mogore mariyum. Terrorist ore mariyum, terrorist Mog bagire mariyum, terrorist Borma sorkarore mariyum, en hoiyóre acá gorí boi táikke. Te ela 30 percent hín niki dec azad gorí faribó né? Muckil. Kiyólla 70 percent manúic ikká de tolloba. Doura koum óilde 70 percent añárar koumottú doura manúic óilde, ar 30 percent doiyar bútottu no, jan doiyar bútottu, maroiyar bútottu, moroiyar bútottu. Te ela hodún dáiye de hodún maincé oinno ekkán decór mazé dáigoi baade, éçe zaiyóre fana loi baade, sahara loi baade, foriyar háñcor mazé hoó bosór táki baade, UN ottú hórat hái baade, UN ottú feri thiañ loi baade, yar baade éçe ham goríyore bát hái no faille, tala ítattú hodún policy ektiyar gorá no foré. Ziín añárar koumolla añára bisar sai, añárar koumolla añára bisar sai, hola inga foré. Inga de foto toto ekkán diyale daháili, te ítar maincé thiañ de. Butijja butijja thiañ de, surkuri thiañ de, organization ókkole thiañ de, NGO ókkole thiañ de, honikka interview dile éçe uggúa thiañ de. Te endilla endilla thiañ fa, iín baár decór mazé ziín asé, iín añárar hók loi dibolla ham gorédde no. Ítara thiañ faibolla gorédde, thiañ háibolla gorédde, ítarar huzziyan falibolla gorédde, tarar sompotti duraibolla gorédde. Zendilla baár decór mazé añárar koumor leader buli hoi asé, iínor hotá hoiddé. Te héndilla hodún manúic héndilla honodin Rohingya koumor hók loi dibolla sabo né? No sabo. No saádde tákile ítarattú Amerikar policy loi sola foribo. Zodi hók loi dibolla saáre hoilé Amerika ze rasta bái za, Israel ze rasta bái za, Europe Amerikar manúic ókkol ziín Arab country óite ikkar manúic ín ziín ze rasta bái za, hé rasta bái no zailé añárar koume automatic hók faibo. Ehón Irane tel agottún aró bec beser, Cinare beser. Cine loi zai loi zai Bormat der, Malaysiat der, oinno oinno countryr mazé der. Éçe telor dam no bare. Cinar loi gom, Raciar loi gom, Iran loi re. Dóro North Korear loi gom. E dec iíne Iranottú tel agottún aró bec bec aner. Aniyóre gorif country ziín asé iínor mazé der. Bangladecót mazé aner, Bangladecót sibori gotá ailla hoiyé, ejazot diyé, order faiyé ítara. Kintu asá zaba gorí faribálla. Tela zodi añárar koume policy ibáre bad diyóre ikká zodi firai dito buli kán, añárar koume yó yá zen tel far, añárar koume yó endilla tel faban hók faito. Bormar sorkare yián to hoddin age uggwá meeting goijjé de, Iranor Arab country ikkar dhoóñr dhoóñr manúic ókkol loiyóre meeting goijjé. Ítarare dawot diye. Iranor ikká policy raké de héndilla manúic loi. Tel kini fariban, oinno sodori bebsa gorí fariban. Tui Bormar Mogor de buzedde, añára Bormar sorkare Moge, Borma koume buzedde, añára zodi Amerikar rasta ibálla zaile añára gulam boni zaiyum goi. Añára fura zin hanibor, ehón Rohingya zeilla gulam boni giyói, Rohingya refugee ziín asé hín beggún gulam boni giyói. UN or gulam, Amerikar gulam. Amerikaye dile hon, no dile ten tin, ten din yián or mikká tuli diyóre hotti dile boi tákon. Toi iín óilde uggwá business dhoóñr, sodori bebsa UN e gorédde ki. Te héndilla business, héndilla ham iín Borma sorkare buzé de, hétolla Borma sorkare hare dei no fare. Amerikare dei no fare, Amerikar policy mozin no sole. Ikká gorí ore no za, ítarar loi ikká boi ore lenzen no gore. Te hétolla modde totally hotá óilde, añárar koumottú firi za gorí. Firi ore, ziín Europe Amerikar mazé kumir boni giyói, híinde rob beha kumir giyói. Inore sumat gola liye dilla, sumattú nela liye ódode beha ói zaibe de. Te hítarare bad di, ehón noiya youth ókkol ziín refugee mazé asé, oinno oinno country mazé youth ókkol asé, inottú miliyóre uggwá organization banaiyóre. Te ehón dóro, Arakan Rohingya, Rohingya giya buli hoi banaiye, sorry, United Rohang buli hoi banaiye. Ítarar dóilla uggwá noiya youth, ítarar bútottu nelaiyóre policy hoikká diya foribo. China r ikká, Russia r ikká, dóro North Korea r ikká, Iran or ikká, ikká firai diya foribo. Ítarar loi nodda mata foribo. Ítara zade rasta iyan bai nodda za foribo. Tiyar bade policy ibáre aste aste fagai ere ainte ainte 2, 4, 5 bosór to laibo. 2-5 bosóror bútore hók faibo. Noóile aró 50 bosóror bútore añárar koumore hók loi di no faribo. Honikka loi di no faribo. Honikka bafottú eddur héçam nai de Bormattún hók loi dibolla. Hono Amerikattún eddur héçam nai. Amerika Iranor mizail dekíle dar goddé eçe. Bormar mizail dekíle no daibo. Borma ende héçam madde lage de. Duniyar madde 16 lombor mizail power ola dec. Sorry, hailla tai de 16 lombor, 9 lombor. Mut foragi. Tui mizailor range endilla asé, hodde cóñço cóñço mizail asé, dinor range. Power endilla hodde. Dhoóñr dhoóñr mizail lagun hoidde no, mane nuclear tuclear banai de hín no. Buzíne? Iran tiran hín hín ódode Bormattún uranium lode. Nuclear banadde uranium ziín asé, mizail banadde. Hín Bormattú lode. Buzíne? Cina yó Bormattú lode uranium. Nuclear banadde uranium. Bormaye zodi saito buli ore, bout nuclear banai feli faitto. Hédun uranium ítara besi félaiye. Hare besi félaiye de, Iranore besi félaiye, dóro oinno oinno country re besi félaiye. Te hétolla Irane yó fosón gore Bormare, ador gore. Kiyólla noiya noiya sis ókkol fawa ítarattú. Mura bútore asé, mura bútore tún elai Borma sorkare ítarare de. Te sis inore ítara fagai tagai ore Amerikare domki de. Buzí faijjó né? Te hétolla hoódde kessú kessú sisor doriya Borma sorkaror handa ziba asé, ham ziba asé, híbare Irane yó fosón gore, Cina yó fosón gore, Russia yó fosón gore. Kiyólla hén jinis ókkol eçe asé de, ín Amerikaye hoi no fare aiccé. Hoi faille eçe ham no goró. Tui Iranore ín no dis, ín no goris, endilla hoi no fariba. Fura duniyar manúic beggúnore domki der Donald Trump e. Honodin Bormare domki diye de endilla hono video clip asé né, photo asé né? Borma Min Aung Hlaing shoot down ore nai. Te hétolla hoódde inore báfiyo na. Policy inore ettiyar goró goi. Bormar sorkar loi ore milo goi. Cinar sorkar loi milo goi. Iranor sorkar loi milo goi. Endilla endilla dóri Russiar sorkar loi milo goi, dol ó goi. Dol ói meeting ókkol goró goi. Rohingya koum joldi to joldi hók faibolla. Noóile India zikká zar policy, zikká zar beimani, zikká zar munafiki, ikká zor fele tuáñra yó borbad fana ói zaiba goi. Te aijja añí topic iín loiyóre video banai de kiyólla hoilé, e duniyar lorair uzu saiyóre zodi báfot dói tákile Amerikattún super power hoóde power íba nai. Power íbare hóñsori diba lage, Russia ye hóñsori diba lage, Irane dóri hóñsora uggwá maijje. Toi Cina ye zedin dóribo edin buziba de íte ekkore dóngco ói zaibo Amerika. 2 minit, 2 minit Iran loi, Cina loi zodi lorai gore na gele 2 minitor maze zedún Amerikar base asé fura duniyat beggún furai dibo 2 minitor bútore. Endilla hótornak Cina. Cina endilla dangerous. Cina ye nizore nize mozbut goijje de. Ar ekzonore mozbut gorí no sar. Nizore nize hefazot gorí de. Fura duniyar maze Amerikar plane uri fare. Cinar matar uore uri zaite hoiyé Amerikar plane. Morot sura hebolla de táite no dibo de. Fuañti fuañti lama fela buzzi ata. Tora zodde tui en gorí. Te héndilla super power ehónor time or mazé honnán? China. Made in China hoó de íba. Russia do no. Ehón duniyar mazé fura duniyare aijja endilla, hailla endilla, en hoilé ó de íba China. Aijja fura duniyar mazé AC cún no diyum, en hoilé mottor ehór bana mukutte en hoilé bu, rrr gorí duniyar economy en gorí nise zagói de. Business goittó no diyum, en hoiyóre ehór hotá hoó de tákile, sóro samana no di faraiyum Amerikar mazé, en hoilé Amerikar economy furut gorí lami zagói. Te tolla Donald Trump kutta ziba asé, íte China mazé meeting ot zaibo en gor, Chinar Xi Jinping loi dol óite zaibo en gor. Honodin Xi Jinping hoiyé né, añí ekka Donald Trump loiyóre dol óiyum? No. Íba Xi Jinping, íba Chinar president, Chinar raza, Chinar king, buza foribó. Te tolla duniyar mazé añára to hóbor ókkol beci sai, beci fúni, news ókkol uçé de inore. Mogor héçe bútore endilla hono asé né? Chinare, Russiare, Bormare, North Koreare, endilla endilla dec hodúnore, Irane, Iranore domki de endilla hono dec asé né? Nai. Iranore ebbe héñça ma buli mone tahariyore domki dil diya. Zeén domki diya héen fiça diye. Iranottú lusan óiye, lusan no ódde no, Iranor mazé fottín bombari soler, fottín fight soler, fottín marer. Iranottú gunari ór, hosto far, duk far, manúic morer. Iranor mazé 170 zon ekkán iskulor mazé maiyafuain ekkore mari félaiye né? Bafo goi. Toi mora loiyóre inde hono sain no gore. Moribó yó, ziyate yó manúic. Maribó yó, moribó yó. Inore hoó de bahadur koum. Te tolla domki zeén diye Iranore, héçe ma buli tari, héen domkir juab diye, aijjó juab der, honodin Iran fissá no zaibo. Ódode daibo de honnán, Amerika daibo de. Ahér enjam hono ekkán tukkán buddí neelaiyóre, añára lorai ziti giyói ya horo. Añára lorai ziti giyói, Iranor zedún missile power accíl, beggún hótom gorí félaiye, airplane ókkol hótom gorí félaiye, dhoóñr dhoóñr factory bana félaiye, dhoóñr dhoóñr company mari, leçe feçe gorí félaiye, telor kuwa ma indara di, bout dilla hoór. Bade doriyar mazé dhoóñr dhoóñr navy ókkol accíl, ín fúçai di félaiye, héndilla hoór. Ín hoódde moksód óilde, ói añára ziti giyói, ítarare añára mari fúçai di, fúrai giyé añára lorai no goijjum, gat tuli félaiye de Donald Trump e. Donald Trump e yián de tomá haijja, hotá yián de tomá duniyar mazé viral óiye, Iranor ziba supreme leader noi aiccé, íbaye nize baze hoódde. Amerikar zere zere Amerikar dar héçe héçe maro, en hoódde. Amerikar fouji zikka zikka dar hikka hikka maro, en hoódde. Etolla báfi só goi, asan no. Zeddúr añára báfir eddúr. Añára buzí de Amerikare hero number one, don number one, héen tar no. Ín hono hero udda no, Iranor muntu. Dóro, Borma ekkán cóñço dec. Ba añára hoóide Bormar mazé zeén missile asé hoór, folana asé hoór, larair sóru samana asé hoór. Te bagir loi kiyá no farer? Bagir loi no farer de no, bagire ítara dec dedde. Di diyóre hoddúr hái fare sadde. Ar ekbar mari mari ore aibo diba ma bagiye fure zaibo. Óttu aiye mara cúru dilli. Tala zeddúr añára báfir eddúr no. Ere hodún policy asé. Arkanor zobinor policy inore lamba time laibo buzaite. In ítarare di félaiye de. Rohingyare hók diya foribo. Rohingya koum mager. Rohingya la bisar óiye folana decor mazé. UN Security Council or mazé Rohingyar hotá hoór. Etolla in diya foribo de tolla ítara dec ni diyóre giyé de. Ehón Mog bagi, ehón hók kintu loboi. Enka bolla. Ere bout dilla policy ókkol asé, aca gorí onora buzi fariba. Beci lamba ói zargoi video. Te eddúr, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video gán beci beci share goríyo, oinno maincór hañsé foóñsaiyo. Ere ki ki hoiye, ki ki no hoiye, hona to mata ma no boler. Kessú buzi hoiye, kessú no buzi hoiye, ela gumai zargoi. Rait loi, gum loi, ham loi. Tana foijjar mikká ói zagói añára. Ere YouTube dun bon gorí diyóre, ya hodún tana foijjar mikká ói giyé, tension mikká ói giyé. Eddúr, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.